pamusat siako jala padan ni hadameuku sontupa mordi nina Jehovah siasiho Dokma tunasida songon sitong na mangoluau ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohakku mida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalan nainian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalam muna akkana jahati buasa tung tagonan mate hamu ala pinopar ni Israel bangso na mardalani di bagasan halomono marnida na tapanondang na mulod bicar dosada panodang di akan na mangingan tano lingguman ni hamatean nunga di patorop ho bangsoy nunga di padiri ho di ibana halalas ni rohan na bulon marlas ni roha na sida di jolo ni bohim songon las ni roha di gotilon songon parulopolopon di namarbagi tabat-taban hehe maho marsinondang maho ay na Roma panondangmu jala hamuliao ni Jehovah bicar di atasmu ay idama hahulomod do makkukupi tanoon jala hagolapon akkabangso alay nabitsarnema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaon na di atasmu marede mahita siya nomor 615 ayat sada dohot 2 tarbege suru-suruan marede. Hasasaut ni bagabagay, ima marhite hatutubo ni Tuhan Yesus. Iba na do debata naro tu portibion. Hatay nagabedaging kumokop hita jolma pardosa. Iba na do na manaluhod dosa dohot hamatean. Songonod do barita hatutubuna. Dungi Roma bujui paretas yan Kaisar Agustus ikon suraton asa jolma di pengkumana panggilangan parjolo mau buju igoggomi sikinenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutan di si Daud na margoar Bethlehem,
Alasian poparan jalamarga ni si Daud ibana, pasuraton dirina, rap dohot si Maria orwanay, naung gabe-gabean. Jadi tidak di sini saja, kok maari ni hangolwana, di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhasma, di peak koma bagasan panggagatan, alaso adon inganan na hasil di parnya manasida. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini akaparmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruam manasida, jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar situtuma. Alai idok suru-suruani mantu nasida, unang mabiar hamu, ay barita halalas ni roha godang do bubuat tuhamuna, parsaulian ni sadok tamsoy, ay nang tubudo di hamu sa borgino, di hutan si Daud, si paluay, ima Kristus Tuhani. Onma partinadaan di hamu, poso-poso do dapotom muna, na binorhos peak di panggagatan. Jala topuma adong-dongan ni sususuani, torok akka parangan parbanua gijja, dipuji nasida do debata mandok, asangapon ma di debata di gijjang, dame ma di tanoon, di akka jolma halamuani. Nuaing pe, jongjong mahita. Tahatidak kon mahapor seotay, songon na hinatidak kon nidongata sa hapor seaon, disadok portibion, rap mahita maddo. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyan tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua torudung di tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di toddi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akkada badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Udul mahi. Adorang somarede hita di napagalak lilin anon, asa tua kadongan parhalado, marsiurupan ma lako mangalap api, sian joloon, tasagihom may tuaka ruas ni huriata. Marede mahita, sonang ni borngin nai, sian buke de nomor 54 ayat sada sahak rodi ayat tulu.
Jongjong mahita sanuhutna. Marede mahita sian bukede nomor 54 ayat sada sahatro di ayat todu sonang ne borngin nai. Nunga tubuh si paluai, raja ni hadameon, nunga tutuga bejolma ibana kumokop hita, nunga sikop baga-baga ni debata nasian narobii, tajakom ma ibana turohatta, asa ibana gabe arta naum marga dihita, ima haluaon na pinatupanay, jala momos mata tiop pakirimon na taparhatopoti, ay haposado na marbaga-baga hosa. Amen. Udul mahita. Tabigima sunggul-sunggul.
Huriani Tuhata, tabigema sunggul-sunggul ni huriata di Tikion. Na parjolo parpunguata di Tikion, ima parpunguan bodari parningota diari hatutubuni Tuhata Yesus. Jala namanguluho kita marhite hata ni debata, ima inang padita, Dr. Rospita Siahaan STH, dosen jala direktur pasca sarjana Sekolah Tinggi Teologia HKBP Pematang Siantar. Paduahon, Sipul Jamita Anon, Papungu Pelea Tujolo Dohita, si pasahatota tu STT HKBP Manang Sikola Padita HKBP. Patuluhon marsogot Minggu tanggal 25 Desember ima pesta Natal parjolo di patupa huriata do parmingguo di Tolusip ima na parjolo pukul onom wib bahasa Batak na paduahon pukul walu wib bahasa Indonesia. Dohot na patuluhon pukul 10.30 wib bahasa Batak. Acara di Parade Huriata diganup per mingguoni tapatupado marulaun nabadia. Asa taparade madirita madohoti ulauni. Laos papungu pelean namarboho dohita tu ulaun diakonia sosial HKBP. Songonima sunggul-sunggul dihita saluhutna. Lahoma jakon hatani debata, marede mahita, sian nomor 46 ayat sada dohot udutna, nasian gijang doauro, uhut tapasahat ma, peleata sada A dohot sada B, marede mahita. Kita
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata di parpunguan bodari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus, dienet do sian Mika bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 4 songonon ma hatani debata. Alai anggoho ale Betlehem eprata mamet metu doho nian anggo tungpola jujuron tuak kahuta meribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ninagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan, sian akka ari narobi saleleng-leleng na. Dibaheni pasahaton nama nasida sahat rodi tiki pangit tubuan ni nama nubuhon. Jala mulak pasi-pasi ni akka hahaanggina tuaka anak ni Israel. Alai jongjong anggo ibana, jala marmahan mangasahon gogo ni Jahoba, marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahoba de batana. Jadi maringan manasida, ay tibul ma ibana disi, rodiaka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadameon, molo naing ro asur tutanota, molo naing lutahan na bagasta akana boloni. Jadi patidangot tama mangalo ibana pitu parmah dohot walu idukni jolma ima sahatna. Hurian itu hata adorang sosahat hita tuhata ni debata atik tungadong nakki namanginang holan nakko kau tugid jangon atik tung doda atik tungadong maranganangas songonon. Nian danga pala songobaga ni Agnes Monica inang paditaon. Alay mana tahu cocok gabe parumaeku manang edaku. So tungadong naung maranganangas songoni. Hape ngapa rumain ni halakiba. Alani hupatadahom majolo diriku. Ya au padita rospita borusiahaan mangula songon dosen di STT HKBP Pematang Siantar. Marhamulian tu padita doni padang sian batak pakpak sian dairi molo tu batak toba masuk mai tu marga situ morang molo dang jadi au gabe parumain manang edamuna adong dope harapan di basa-basa horde bata tu hami dua dak danak boru naumuli si ano makna kalas tolu SMA dohot kalas 2 SMP. Dainang pangitubu boru si manjuntak, si matuaku boru munte. Molo tungado ngamanginang nanay pagajakon partuturota, dung sidung, parminggota, parpungota, bodarion ma. Horas madihita saluhutna. Topuma sadadak danak manukun tunatorasna ninna ibana. Ma aku heran. Kenapa bisa bangsa berperang melawan bangsa? Herat doa puasa saya tubuh perselisian. Puasa ulu marbada sada keluarga tu keluarga. Ninna sahalak danak tunatorasna. Oh, itunya sayang ninna omakna. Kira-kira begininya. Awal mula perang itu misalnya berperanglah Indonesia dan Malaysia. Pitoro amatai. Mama tunggu dulu. Bahasa idoko Indonesia do Malaysia berperang. Sorong marporak kita. Dungiroi natai. Hope nian pa. Sohudok marporang. Nah hudok kan misalnya. Dungiro amatai. Iya ma. Kalau ngasih contoh, kasih contoh yang benar sama anak. Jangan contoh yang salah. Apa sih papa ini? Kan mama bukan memberikan contoh teladan, hanya sekedar contoh perbandingan. Dungiro amatai, ai dangi bereko ma sonari.
godang akka kenakalan remaja. Ayalah saya dong doa ka contoh naso sitong di bereng akka danakon. Ayah maksudmu inay natay. Jadi maksudmu mulu dong kenakalan remaja. Alanya kainat mama baik contoh naso denggan. Ay dangi maksud tu inamatay. Ay naneng marbeda do maksudmu inamatay ko suarana. Ay hoda nama muka. Topuma ninna anak nai. Mama papa. Sudah. Saya sudah tahu awal mula perang. Amang inang totu hola carita doi. Alai da jot masa songoni di perdalanan ningoluta. Olo do marsalisi amatuina. Natoras tu anak konna namar tetangga. Alai mula pini pikir-pikiran. Ayah do tahi bocirna. Lau solo dangapala. Balga bocirna. Jala ido umbahen rotu hatta Yesus Kristus tu portibion songon nasi nurirakon ni panurirang mika di bornginon. Didok nakin di panurirang mika bidulimai. Didok diayak sada pamet-met tudoho ale Betlehem. Di sahat tu ayat 2, sahat tu ayat 3. Dungi didok diayat 8. Jala ibana gabe hadameon. Dinarotu hatai sorang ibana di barani pinahan di Betlehem patupa perdamaian. Ala takas di boto debata dang murah laho patupa perdamaian. Molo husuk kutuhitan uai ngamanginang. Siat carita nakin ise do nasala inatai do manang amat tai ai soa binoto nakki gabi merbeda hola nalai suku geleng nado apa sih ma awal mula perang bagabi merbeda nasidana 2 menurut tamu ise do nasala amat tai do manang inatai dak pola do tita merbeda laniate totu do honot tama kedua-duanya salah. Tahu jimajo mamereng puasa tadok dua-duanya salah. Karena itu adalah realitas dalam kehidupan kita. Kesalahan ni amat tai mencari persoalan ketika tidak ada persoalan. Patubu-tubu perselisian. Manang molo carita na jolo tidak dana iba tukang cari gara-gara ninna. Siapa kau cari gara-gara? Adong do jol mahobina, adong do karakterna, bakona, sailomorohana, mengeluluyak ka gara-gara, mempersoalkan yang tidak persoalan. Molo nga adong jolma, bakko si songoni di tonga-tonga ni perpunguatta, bamaul maju panghadameon. Atar songod dia ma, contohnya nate, anggua matai nakikan, misalnya inay natay do ayaw pinaki mamuka jami taon mabay carita do ilustrasi alay bakko si songoni lohot do sahat tu sadarion suka mempersoalkan yang tidak persoalan tarsongod dia may adong do nga songono namanginang iya mersitijur dongan nalabatukon inna mersitijur itu saya dong do madok bereng mak mersitijur ibana kan tuau do ibana mersitijur inna iya mekel dongan nanom mekelekel bereng cekiki kakalaki au do napi narekelan nai inna ai tuk sudah tarik tu dirina marsitijur dongan na tu ibana do marsitijur iya mekelekel dongan na au do napi narekelan nai atong iko mahua do dongan nai adok tahe per HKBP Batamu songoni hia tahe hita ala marsitijur dongata itor merasa natu hitai songon naswadong ate tuane mak terlas doroha molo itorido dang adong berarti dang adong di huriaun tukang cari gara-gara itu teh tetapi realitasnya Bapak Ibu baik di rumah tangga baik di gereja di lingkungan manapun sering terjadi perselisihan aka pertikaian dang binoto alana ala adong di tonga-tonga ni portibion bakko yang suka mempersoalkan yang tidak persoalan asa dinata lomma
di natalon di doktu hita marhite panurirang mikka bidulima nungaro rajani hadameoni nungaro ibana sian banua gijang manopot akajolma pardosai dang be di baran ipinahan di Bethlehem ale nungaro tu hatai tu HKBP Batam Resort Batamon tuakana marpungun waeng di minggu di perpunguan pukul 7:30 asa gabe aka si pardame hita mulu tu ngadong hiadi hita bako-bako yang suka mempersoalkan yang tidak persoalan marhite natal sadarion iko bolong mai adong do danga pala alani mekel manang namar sitijur donganna adong do jol maon sobino to iya pokoknya dia enak aja cari persoalan gitu. Iya ibereng adong keluarga atau suami istri atar merbaju seragam dangi mar papa mama mai manang mar nuansa bereng mak ai pola mulu suami istri keluarga ikor merbaju seragam inna ai mulu solo moro hatta merbaju seragam gak usah gak apa-apa juga tapi gak usah juga harus dikomentari orang yang mau menggunakan pakaian seragam. Manusia semua tidak harus sama. Ale saya dong do itu riba musedo di FB na ainal nuai ngokap ben naso margarari sedikit bikin status. Bajunya sih cantik mahal tapi nggak matching kali inna. Ai subino to atar roman no manukun. Siapa maksudmu ku inbox ya inna. Di inboxin nang ai ini luluan na toro. HP takas doi foto jolma konteksnya siapa? Hace marohani dongan namar baju barui. HP so diutang tuh hita, adong diutang tuh hamu. Kalau dia tidak minjam uang kita, menurut kita tidak cocok, itu kan menurut kita. ID top pada bata meragam warna, karena Tuhan tahu bahwa semakin beragam, semakin indah. Alania manginang, molu adong tabereng dongata yang memakai baju yang tidak menurut kita sesuai dengan selera kita, nggak usah keberatan, pakailah baju sesuai dengan seleramu, tapi biarkan orang memakai baju sesuai dengan seleranya. Kalau sudah demikian terciptalah kedamaian. Alai molo sainang ikos songon nadi rohaki bahenon nidongan dang tubuh disi hadameon. HP pesan Natal didok nakit di bidu limaon nungaro ibana raja ni hadameoni asa Jepang hadameon di tongan ibagasta di namar tetangga hita di sude luat akan taingani dohonon ni Yesus matu hita unang beadong jolma yang suka cari gara-gara unang beadong siak kita nanidok niak kana poson waeng trouble maker kan itu kan adong do jorma trouble maker alani mulu hola roye ngarobe toema teribu nama inna unang sang adong didok dongat tuh hita songoni idok manian ngaroba sia lu anggoroi nalasar roha so tung didok do doi amang mulu ngaroi ngabe susah mak itorinna so tung didok halak songoni HP mulu marnatal hita amang inang ganup tokin semua pesan Natal selalu mengatakan topik di minggu, topik di perpunguan tasadarion nunga tubuh rajani hadameon asa tulus hadameon nabi nuan ni Tuhan Yesus saulak nari tapadaoma bako mempersoalkan yang tidak persoalan alenak kata doa manginang dua cido salah doa matai karena mempersoalkan yang tidak persoalan alai tong do salah inatai out sura au inatai molonga di do amat takku ai hope masa do koko marporang Indonesia do Malaysia ai ter harwa mulai torido ya udah pak nggak usah Indonesia Malaysia misalnya berperanglah Rusia dan Ukraina holan ido inatai kang ngasai hadameon boy masa di tonga-tonga perdalanan ningoluni jolma molo adong na olo mengalah molo olo inatai mundur saotik
mengganti contoh yang dia buat, perselisihan itu tidak akan terjadi. Dan itulah Natal. Aidang na mengalah Tuhan ya manginang, adong dosa ni Tuhani. Apakah Tuhan tidak benar? Yesus tidak punya dosa, tetapi demi menciptakan perdamaian manusia dengan Allah, rodo ibana patu toru dirina, jala di patu toru dirina, dang seorang ibana di rumah sakit mewah, dang pala seorang ibana ikol laut tu rumah sakit di Singapura, kan itu kan? Dang hita ora, dang apala piga bena seorang di bagasta, kan itu nuaing minimal ngalau tu bidan, manang tu rumah sakit. Alai anggotu hatai ala di patu toru do dirina, seorang do ibana dibiarani pinahan, jala dipilih do kota yang kecil. Andaikan di Indonesia, andaikan peristiwa Natal itu di Indonesia, Yesus tidak lahir di Jakarta. Anom molo hudo sada hutana met ape siani hamu bayar pinangot do nakolot hutakin na hamuan non nganek kudo nyan sada dua contoh alai sotung tersinggung dongat dak pola binaib be alai ingot tamuma di dia mahutana adong di Indonesia naso masuk peta atar songonima kota Betlehemi nuaing terkenal Betlehem aladung sorang Yesus Kristus ala ido pesta Natal ketika Allah sendiri mau merendahkan dirinya. Aut olo ma inat tanakina manginang merendahkan dirinya, patu toru dirina, dang majujur hasit tonganna, dang tubuh persalisian. Jalamulu marnatal hita, buasek ko saya dong pagala lilin. Bukankah lilin adalah simbol pengorbanan? Asa mangolu lilinon, asa tiur marsinodang, ikon nagabe meleleh do lilini, simbol pengorbanan. Jadi molo tutudo amang inang naing majakon Yesus hita nata pestahon hurang lobi na sabulanon ikon dohonot tado hujakon maho Yesus raja ni hadameon naung olo patutoru diri demikianlah saya sebagai pembawa damai harus mau merendahkan diri dan berkorban. Tarsongot dia mak boy dorado honot tasongono namanginang namanukum majuaw molo marsahit ama sa minggu peak di podomanna agak flu berat kira-kira gitu hira molo marsahit ama sa minggu peak di podomanna dang apalai rumah sakit piga ari maburju inatai manaruhon tesna tuamatai molo marsahit aka ama sa minggu totu ditaruhon inatai maburju saminggu nangi alai molo marsahit akaina saminggu peak di podomanna flu berat piga ari maburju aka ama manaruhon tes ni inatai tu podomanna ay tersemangat doi na mangalusi HP ama do nasinukun kan iro kan manang na piga ari petahoya te unang itorido ilabung na ima pas may homa itorina pola baso tung mulak kamu no se pesta Natal gabe marsoal gabe awal mula perangan non kan HP raja ni hadameodo alai buasa masa satu sonari dengan rumah tanggata ala nangpe marsahit akaina saminggu sadari burjodo amatai mana rotes ari paduahon nggak boy beho nggak buat mak songon na ibekol marsahit sahit secara perdagingon danin na akaina perdagingot doda secara perdagingot bereng da mulu marsahitan nokko torido kan tunggu tanggal mainnya nain alai ala ro Yesus raja ni hadameoni dung marsahi musaya matai sau do tabalos tidak itu sebabnya perdamaian akan tercipta ketika ada orang yang mau mengalah. Alay sotung ido akka ama ayom manan moloina marjamita itoriba dohona dangi dohonok kudo tuhita akaina unang dito kamu holan akahita naung mangapusad dora songopadita au naung hurang lobi 20 tahun makobasi molo manguluhon PHD ni akka ama iba tong do binege-bege saritani nasida tu akka ina dido akka amaon naung burjuro hami mangapusad dora tu akka inai inna dotong
Jadi narak mangapusat dora dohita. Dan memang begitulah supaya Raja Damai Natal itu benar-benar berbuah. Ale bereng mamanginang rumah tangga yak kanaposon wae. Wah soi nama anggonaing saut sudah chemistry-nya sudah cocok innak. Sudah cocok kali. Anggo padok cocok nai dah. HP dang salpu dope sada kalender mergati ngagabi bohamuse. Enggak cocok ngainna. Karena apa? Karena kedua belah pihak saling mempertahankan kebenarannya. Jika Allah mempertahankan kebenarannya, sau Donatal daung. Aida boy molo tabain majo hiramar drama. Lau majo hotu pertibion. Ayasi roh hajol maperdosai daripada mate nasida tuapi naroko. Andaikan saya hanya memvisualisasikan. Andaikan didok Tuhan Yesus. Bahasa gebiau seorang tu pertibi. Halaki hidup berdosa. Seandainya Allah tidak mau merendahkan dirinya, Allah hanya memperhitungkan kebenarannya, kedamaian Natal tidak akan pernah ada. Alani amanginang molo marnatal hita. Ikonadong dosuan di rohat tahun songon topik ni minggon nunga tubuh raja ni hadameoni dohonot tama ala nunga tubuh raja ni hadameoni aupe ikon gabe si bahe dame ma asa marperbue Natal akka nata dohoti molo tungadong pehasit tongata yang mungkin jika kita mundur satu langkah maka akan tercipta kedamaian. Mari Bapak Ibu belajar untuk mundur satu langkah. Dan ketika kita mundur satu langkah, porsia dohita manginang, Allah akan memajukan kita 5-10 langkah ke depan. Molo-olo hita patutoru dirita, dadi dok hata ni debata, manangise na olo patutoru dirina, ido napati booko. Alanido simbol kerendahan hati. Pola dipilit debata huta hatubuan ni si paluai Bethlehem kota kecil. Mengapa Yesus tidak lahir di kota besar? Pusat kota pada saat itu adalah pusat kota politik, pusat kota peribadahan religius adalah Yerusalem. Karena bait Allah di sana. Wah sadang di Yerusalem tuhatai sorang. Asa dipatuduhon tujol manatino busnai boy do debata mangula patu pahadameon sianakka namet-met alani met-met dohita amanginang di tonga-tonga ni negara tahun 3% mahita. Tetapi perdamaian di tengah-tengah Indonesia bisa tercapai jika umat percaya. Umat yang kecil itu mau belajar dari Yesus, merendahkan dirinya, tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, mundur satu langkah. Dengan demikian, maka Mika 5 ayat 1-4 terjadi bukan lagi hanya di Bethlehem, tetapi terjadi di tahun 2022 di HKBP Batam Resort Batam ini. Molo didok ale Bethlehem pamet metu dohonian molo tung pola jujuron dia kahuta meribu-ribu di Juda. Hai orang percaya, met dunia kita halak na persea alai pakeon ni debata mahita gabe ula-ulana lahop patuduhon menyebarluaskan dame nabi nuan ni Yesus atau ngamanginang. Mulak mahita sian perpunguan bodarion tatadikon mabako mempersoalkan yang tidak persoalan, tetapi kita belajar mengalah untuk menang. Amin. Martangia kita. Ido tutu ale debata narodoho tu pertibion mabuan hadameon alanung ngatung macai bagas hami madabu tu dosa nama bahek kami sahat tuhamatean saleleng nileleng na dipilit todo Bethlehem hutana met-met jala dipilit hodo nang hami nuaing halak na prosea diluat nami di negara namion
laho perhitianmu patu papardamaian nabi nuan mi. Molo tunghea ale de bata. Olo kami patubu persalisian di perpunguan bodarion. Husol solihami ma pabahenan nami i. Ale pos rohanami marhite perpunguan nami bodarion. Sude kami mulak sian perpunguanon di bagasan olop-olop dohot lasni roha. Jakkonon nami ma Jesus raja ni hadameoni. Gabe si bahen jala si buat dame mahami di keluarga nami, di masyarakat, di huriamon, jala manang di dia pehami maringanan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita huhut pasahaton pelean paduahon tujulu. Amen.
Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa na mau liutus. Hupasahat hami mas yan nanilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tu todim. Selamat Natal. Saya Presiden HPB Distrik Riau mengucapkan selamat hari Natal 25 Desember 2022 dan selamat menuju tahun baru Natal dan kita bagi seluruh Tuhan memberkati. Atas nama pribadi dan keluarga dan sebagai pimpinan jemaat HKBP Batam, saya mengucapkan selamat Natal dan selamat menyambut tahun baru 2023. Semoga damai Natal memberikan kekuatan bagi kita. Damai Natal mengubahkan kita. Damai Natal menumbuhkan kreativitas bagi kita. Ketika orang Majus itu bertemu dengan Yesus, maka pulanglah mereka ke negerinya
melalui jalan lain. Shalom saudara-saudaraku sekalian, kasih yang nyata dan kasih yang sempurna adalah kasih yang terbukti. Kasih yang dapat dilihat dan bukan hanya dilihat, tetapi juga kasih yang dapat dirasakan. Tentu merasakan hal yang mengubah suasana dan keadaan dalam hidup ini. Itu jugalah yang hendak kita rasakan pada saat ini di bulan Desember ini. Natal telah tiba. Natal berarti Kristus datang, di mana ada sebuah pesta sukacita yang kita rayakan. Bukan pesta kesemarakan, tetapi pesta kehidupan. Allah datang di dalam Yesus Kristus membawa kehidupan bagi seluruh umat manusia yang ada di dunia ini, agar hidup kita diselamatkan di dalam Yesus. Untuk itu kepada saudara-saudaraku sekalian, kami dari gereja ini, seluruh tim renungan harian dan para pelayan mengucapkan selamat Natal bagi kita semuanya. Kiranya Natal ini membawa sebuah keteduhan, kesejukan, dan kedamaian di dalam hati kita sekalian. Selamat untuk mempersiapkan dan memasuki masa tahun baru juga bagi kita semuanya dimanapun kita berada yang mendengarkan dan melihat tayangan ini. Apakah itu juga yang ada di Bonapasogit, di kampung halaman, atau bahkan juga di beberapa daerah yang jauh di sana, di luar Batam ini, di Jakarta dan di beberapa tempat yang lain. Kami dari sini, seluruh pelayan mengucapkan sekali lagi, Merry Christmas and Happy New Year. Tuhan Yesus memberkati. Immanuel. Shalom Bapak Ibu, Saudara, umat Tuhan yang berbahagia. Saya Bibel Proleni Sinaga yang melayani di Gereja HKBP Batam Lubuk Baja. Untuk kita semua, saya mengucapkan selamat Hari Natal 25-26 Desember 2022. Natal adalah bukti kasih Allah kepada kita dan waktu untuk menyentuh setiap hati dan cinta dan perhatian. Semoga terang Natal tinggal di dalam hati kita dan menjadi terang bagi keluarga serta sesama, dan menuntun hidup kita menuju kesuksesan dan kemakmuran, serta membawa kebahagiaan dan kedamaian. Dan selamat menyongsong Tahun Baru 2023. Tuhan memberkati. Shalom. Selamat Natal dan selamat menjelang Tahun Baru kepada Bapak Ibu yang kami kasihi. Kami dari HKBP Batam, Resort Batam, mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat Tahun Baru bagi kita semua. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Amin. Shalom Bapak Ibu dan Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Saya Diakones Rola Silitonga beserta keluarga mengucapkan selamat Natal 25 Desember 2022 kepada semua jemaat HKBP Batam, Resort Batam, dan seluruh saudara-saudara yang selalu menyaksikan renungan harian ini. Kiranya kasih Kristus sungguh-sungguh diam di tengah-tengah kehidupan kita semua. Dan selamat menyongsong tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom.